Nimetage see maailma üks populaarsemaid motospordialasid, mis on Eestis peaaegu välja surnud, kus terve võistluse jooksul pööratakse rooli ainult ühele poole, kus puuduvad pidurid ja kütusena kasutatakse metanooli. See on mootorrataste trekkisõit Speedway. Omal ajal Nõukogude Liidu noortearvestuse pronksi pälvinud Jaak Soolep üritab sellele alale uue elu anda. On see nüüd altruism või loodad sa sellest teha Eesti uue rahvusspordiala? Ma arvan, et tulevikus suusatamise ja autospordi kõrval on see kuuluv vähemalt top 3. Eestis on praegu 10 sõitjat ja peetakse ka võistlusi. Täna oli Tavasalu rajal trennipäev. Me võiksime põhimõtteliselt selle kolmik starti ära teha, et siis on päevalt, see oleks nagu tehtud. Teeme demonstratsioon sõidu. Kõigepealt roheline tuli põlema. Mõni sekund ja teise liigutusega tõusevad lindid. Mehed sööstavad 400 meetri pikkusele rajale. Miks sa selle alaga tegeled? Aga kunagi sai tegeletud selle alaga ja väikest sõidetud 125-sega. See aasta jaaktumas asja käima ja ma ei tea, andis sikli mul alustuseks esimeseks sõiduks. Hüppasin selga ja hea vaheldus. Motocrossi on sõit, karti on sõit, aga see tundub nagu kõige nükkene reaalsem. Miks peaks see spordiala publikule meeldima? Kõik toimub pealtvaataja silme all. Teistel spordialadel mees sõitis kuskile kurvi taha ja mis temaga selle edasi juhtus, seda keegi ei näe. Mootorrataste jõuallikad pärinevad muide tänaseni Jaava tehasest, millel pole küll mitte midagi pistmist tänavasõidu jaavadega. Iga kilogrammi kohta on tsiklil umbes üks hobujõud ja kvaliteetsema põlemise huvides lõõmab silindris metanool. Muide selle lõhn on siiski piiritusest väga erinev. Ala on iseenesest väga spetsiifiline. Tegelikult peab tulema natuke ette poole ja siis see sikkil ise läheb niimoodi kaasiga ja natukene mängida, et siis see mõnusalt peab see ruska nagu peos või kaas nagu peos on. Üks iseloomulik asi on see, et vasak jalg on just kui kolmas ratas, mis tõttu on ühe saapa tald parema libisemise huvides metallist. Päris karm ala, et kerge adrenaliinipauk. Iga vents ja start joone taha nagu ei tule. Küsimus on nüüd ainult selles, kas see karmide meeste mäng ärkab uuesti varjusurmast. Ma arvan, et kindlasti, sest siin on juba praegu, on ta juba põhimõtteliselt käima läinud, et siin on juba nii palju tegijaid ja kes tahavad uusi rattaid osta ja rahvast on palju võistlusel vaatama, et kindlasti läheb käima. Eesti inimese jaoks on see spordiala natukene harjumatu, aga mujal maailmas Euroopas on ta ülipopulaarne, näiteks Rootsis vaatab GP-etappi staadionil. 40 000 pealtvaatajat. Meie 40 000 pealtvaatajat siia kindlasti kokku ei saa, aga ma arvan, et äkki 4000 ühel jalgpäeval saab. Mootorratta saab osta 3-4000 euro eest ja võistluse jooksvad kulud on tegelikult minimaalsed. Reaalsed kulutused versus näiteks mingisugused muud mootorspordialad on tunduvalt väiksemad. No, kulusid ei ole hetkelegi palju, kestab nii hästi. Selles mõttes ei ole midagi, osta õli ja osta metanooli. Sõida.